Txhob tu siab thiab txhob qaug zog rau koj tus kheej koj lub neej. Muaj ntau zaus koj xav hais tias kom koj yog tus tod muaj qee zaus, koj muab koj tus kheej piv rau tus ntawd, koj xav kom koj zoo li nws, koj xav kom koj muaj li nws, ib puas tsav yam ntawm koj, koj xav kom koj yog nws. Koj tu siab, koj tsis txaus siab rau koj tus kheej. Ntau zaus koj tsis pom hais tias koj tus kheej zoo nkauj, ntau zaus koj tsis pom hais tias koj tus kheej muaj nqis, ntau zaus koj txo koj tus kheej lub hwj chim thiab txiaj ntsig. Hnub no niam laus Nkauj Ntxhee yuav los muab ib co lus yuav coj los txhawb siab rau nej txhua txhua leej, kom nej thiaj paub hlub nej tus kheej, kom nej paub hais tias peb ua neej nyob tsis yog nyob mus ib sim neej, peb ua neej nyob peb tsuas nyob ib pliag xwb, nyias yuav rov qab mus nyias lawm. Es lub sij hawm no sim kom muaj nqis. Yog hais tias koj yog tus los ntawm no lawm, txhob nov qab qhov los saib daim live ntawm no thiab txhob nov qab qhov kuam lawm tuaj. Peb yuav hloov peb lub neej mus ntsib txoj kev muaj yeej ua ke, thiab txhob nov qab qhov share daim live ntawm no tawm mus rau tus tib neeg uas nws tab tom muab nws tus kheej txo hwj chim thiab muab nws tus kheej saib tsis muaj nqis nawb. Nyob zoo rau Ntxoog Xyooj thiab nyob zoo rau ntxhais Hmoob Khab, nyob zoo rau nej txhua leej nawb. Kuv share tso nawb, peb mam li los hais ua ke. Hnub no yog ib qho khem lab lossis tias nws yog ib qho lus txhawb siab uas zoo heev li. Yog thaum koj paub lawm koj yuav siv koj lub neej nws yuav muaj nqis, koj yuav siv koj lub neej kom hais tias nws tsim nyog qhov hais tias koj yug los ib zaug, vim tias ntau zaus lawm yus pheej xav tias, eb, yog vim cas yus lub neej es yus yug los yus tu siab luaj ne, ua cas yus yug los yus lub neej txom nyem ua luaj, ua cas yus yug los yus tsis thooj li tus tod li, ua cas yus yug los yus tsis zoo li tus nrad li na. Nyob zoo os noob, koj puas pom kuv? Kuv yeej tu siab, kuv yeej tu siab twj ywm pom koj kawg nawb. Nyob zoo rau Xia Xyooj thiab nyob zoo rau Kaj Siab Hawj, nyob zoo tag nrho rau nej txhua leej nawb. Yog tias leej twg los lawm txhob nov qab qhov kuam lawm tuaj no ntau tuaj nawb, peb yuav hloov peb lub neej ua ke yom. Thiab hnub no yog hais tias koj phob lawm hais tias koj xav hloov koj tus kheej thiab koj lub neej tiag tiag lawm ces nias tus lej ib tuaj nawb, peb yuav mus hloov peb lub neej ua ke yom. Nias tus lej ib tuaj hais tias kuv xav hloov kuv lub neej lawm os, kuv phob lawm hais tias kuv yuav hloov kuv lub neej no ces sau lej ib tuaj yom. Niam laus txais kuv hauv Facebook, ok, ua li nawb mam li txais os. Tab sis ib yam li hais yog kuv cov phooj ywg nws coob coob nws puv lawm, tej zaum kuv yuav txais tsis tau ne yom, tej zaum tib tug nej add tuaj kuv txais tsis tau los nej zam ua txim rau kuv nawb, vim tias nws ib yam li kuv cov phooj ywg zoo nkaus li nws puv lawm na ces nej add tuaj kuv tsis tau txais los nej txhob xav li cas rau kuv nawb. 111, ok, zoo heev li. Yog tias leej twg phob hais tias hnub no kuv yuav hloov kuv lub neej, yog leej twg phob hais tias hnub no kuv yuav nce mus ib kauj ruam tom ntej lossis tias ib kauj theem es kuv xav mus hloov kuv lub neej tiag tiag lawm, kuv tsis xav nyob qhov chaw qub, kuv tu siab txaus lawm no ces nias lej ib tuaj nawb. Nias lej ib tuaj peb mam li pais kawm ua ke yom, peb mam mus kawm ua ke thiab peb mam los hloov lub neej ua ke. Txhua txhua leej ces yuav tsum tau kawm thiab qee zaus yus kuj hnov qab yus tus kheej mus lawm, yuav tsum yog muaj ib tug los qhia kiag hais tias koj yog tus no na, cas koj ho tsis nco qab lawm, koj yuav tsum tau qhov no mas yus thiaj li nco qab na. Nyob zoo os, nyob zoo nawb, nyob zoo tag nrho rau txhua txhua leej os. Ok, phob lawm vom. Yog hais tias phob lawm no ces txhua txhua zaus yom, niam laus yuav tsis tshua hais kom nej share na, tab sis zaum no niam laus xav kom nej share yom, vim tias niam laus pom tias nej tseem tu siab ntau heev rau nej tus kheej, niam laus pom tau hais tias nej tseem tsis tau paub khun khaj nais xi vit, nej tseem tu siab rau sab kev hlub ntau heev, nej tseem tsis paub hais tias yus tus kheej yus yug los ua dab tsi. Qhov paub ces yog hais tias ua cas kuv tus hlub tso kuv mob siab ua luaj li, qhov paub ces yog hais tias ua cas kuv tsis tau yam tod yam nrad li tus tid xwb yom. Ces hnub no niam laus xav kom nej sawv daws tau los paub txog rau ntawm qhov ntawm no ke na. Ok. Koj lub suab zoo heev li os niam laus, ua tsaug ntau ntau nawb. Ua tsaug os, nej txhua txhua leej lub suab los twb zoo zoo ib yam nkaus li thiab os, tab sis mas vim tias thaum no yus tseem yuav tsis tau pom yus tus kheej qhov zoo zoo. Tab sis thaum nej los mloog qhov live ntawm no tag lawm, thaum ntawd nej yuav pom hais tias nej tus kheej muaj nqis, thaum ntawd nej yuav pom tau tias, ua, kuv zoo li no thiab los. Tej zaum mas yus xav tias, ua cas tus ntawd zoo luaj li ne, tab sis yus ntsia qhaj ntawm yus mus lawm na. Niam laus, kuv twb share lawm os. Ok, zoo heev yom, yog hais tias leej twg share lawm ces yog ib qho uas zoo heev li ntawd ces tam sim no ces peb yuav los tab tom pib muab mus. Xav xav hnov lawm os niam laus, koj zoo nkauj heev os, ua tsaug ntau os, nej txhua leej zoo nkauj yam. Nyob zoo rau koj Las Nas. Nyob zoo nawb. Kuv share lawm os, ok, zoo heev yom, ua tsaug rau nej txhua leej share na. Yog hais tias leej twg share ces txhais tau hais tias tus ntawd nws xav hloov nws lub neej tiag tiag na. Yog vim li cas yus thiaj tsis pom qhov yus ua zoo? Yog li ntawd yuav tau kawm na. Yog li ntawd qhov ntawm no yog ib qho uas khem lab uas zoo heev li. Thaum koj kawm tas lawm koj yuav paub tias ua cas koj ho muab koj tus kheej saib qis ua luaj. Thaum koj kawm tas lawm koj yuav paub tias ua cas koj tus kheej koj saib tsis muaj nqis li no na. Ces yog peb tab tom yuav los kawm paub txog rau ntawm qhov ko. Ok. Tos me me aiv yom. Muab share ib thib tso. Nyob zoo os niam laus, tus neeg zoo nkauj nyob zoo nawb. Nyob zoo tag nrho rau nej txhua txhua leej os. Ok. Niam laus, koj puas pom kuv os? Kuv share lawm os. Pom nawb, pom tag nrho nej txhua txhua leej os. Pom tag nrho txhua txhua leej txhua txhua tug li nawb, tiam sis kuv tseem tab tom ua ib qho hauj lwm me me aiv. Ok. Tam sim no yom, ces peb los hais lawm na, nyob zoo tag nrho rau txhua txhua leej os, maj maj hnov lawm os. Ok. Zoo li koj tsis pom kuv li os, pom txhua txhua leej na, tab sis mas nej yeej coob ces niam laus yuav hais tsis tas nej lub npe yom. Ces tam sim no peb hnub no niam laus muaj tag nrho yog li 19 nqe lus na, ces qhia rau nej tias yuav tsum tau npaj ntawv npaj xaum los sau, vim tias cov lus no uas tseem ceeb heev, thaum koj kawm tag lawm koj xam maj mus qhia tau rau lwm tus thiab kom lwm tus lawv muaj txoj kev kaj siab zoo siab, kom lwm tus hais tias lawv muaj qhov hais tias lawv hlub lawv tus kheej thiab na. Ces yog hais tias koj los lawm ces koj txhob nov qab na yom, txhob nov qab qhov hais tias Ok, li no nws yuav ok dua puas yog? Pom tas tseeb dhau lawm. Yog hais tias koj los lawm ces txhob nov qab na hais tias yuav tau npaj ntawv npaj xaum los sau, vim tias kuv cov no ces kuv muab nws npeej ua qhov zoo zoo xwb ces nej kawm nej yuav nkag siab zoo zoo na. Ces muaj ib co viv ncaus kuv pom tau hais tias nej tseem tu siab rau txoj kev hlub heev. Tu siab ib yam li thaum ub kuv yuav tsis muab hais tias piv rau leej twg, piv rau kuv xwb. Tam sim no yus tseem saib txoj kev hlub ntawd nws muaj nqis heev. Yus tseem tsis paub hais tias yus yuav ua dab tsi Hnub no yus paub pib txoj kev hlub, yus paub nyiam hluas nraug, yus paub nyiam hluas nkauj, tab sis yus twb tsis tau paub li hais tias yus ua dab tsi. Qhov yus paub ces yog tham lawv, qhov yus paub ces ua zoo rau lawv, hlub lawv tag kawg siab kawg ntsws. Pom ib txhia viv ncaus uas lawv hlub tus hluas nraug dhau heev lawm, tus hluas nraug tsis yuav lawv es lawv mus yuav dua tus tshiab, tus hluas nkauj ntawd tseem tau tag lub neej txoj sia, nws tau txov nws txoj sia. Muaj qee tus hluas nraug es nws tseem txo nws txoj sia rau ib tug hluas nkauj. Qhov no kuv tsis xav kom peb txhua leej tau muaj qhov no ntxiv, xav kom koj yog tus los kawm lawv es xav kom hais tias koj paub thiab xav kom koj tsis txhob ua li ntawd. Vim hais tias peb ua neeg nyob peb yug los peb tsis paub hais tias hnub peb los yog hnub twg, hnub peb rov qab yog hnub twg. Qhov koj nyob mus tej zaum nws yuav nyuaj tshaj li qhov uas koj yuav ncaim lub ntiaj teb no mus. Vim ncaim lub ntiaj teb ces tos nco xwb ib pliag koj twb mus lawm, tab sis yog hais tias koj yuav tswj koj tus kheej nyob mus kom ntev ntev ces nws yuav tsis yooj yim. Ces hnub no peb yuav los pib nqe thib ib kiag lawm xwb. Nqe thib ib ntawm no yog hais tias lwm tus lawv tsis muab lub sij hawm rau koj, nws tsis txhais tau hais tias koj yuav tsis muaj sij hawm, lossis qhov ntawd hais tias yog lwm tus tsis muab ua kam rau koj tsis txhais tau hais tias koj tsis muaj ua kam. Lawv tsis muaj ua kam vim hais tias ntawd yog lawv lub ua kam xwb. Yus lub ua kam nws tseem tshuav rau yus, yus lub sij hawm tseem yog yus lub sij hawm, tab sis nws yuav tau siv sij hawm es kom ua siab ntev tos. Nws tsis txhais tau hais tias lawv xwb thiaj li nrov, lawv xwb thiaj li ua tau, kuv ua tsis tau. Koj yeej ua tau, tab sis muaj qee tus nws yuav tsum tau tos sij hawm, muaj qee tus nws yuav tsum tau siv sij hawm mas nws thiaj li tshwm sim los. Ua ntej ib tug tib neeg qhov twg nws yuav tshwm sim los tsis yog hais tias yooj yooj yim. Zoo ib yam li thaum muaj ib tug niam laus lossis yog ib tug niam hluas puas tas, nws hu tuaj rau kuv hais tias nws saib kuv live xot puag thaum ub los txog tav no, thaum ub es tsis muaj neeg los saib kuv live xot li. Tab sis ua cas tam sim no es muaj neeg los saib kuv lawm es yog ua li cas? Qhov ntawd yog qhov hais tias yus tsum tau tos yus lub sij hawm. Yog lub sij hawm tsis tau los txog ces txawm koj yuav ua li cas los yeej tsis tau yog yus lub sij hawm. Nqe thib ob ntawm no yog qhov hais tias daim iav ib txwm tsis tau thuam koj, tab sis yog koj thuam koj xwb. Lub sij hawm thaum koj mus ntsiag iav ces koj yuav hais tias ua cas koj tsis zoo nkauj, ua cas koj yuav ruam, ua cas koj yuav tsis txawj tsis ntse. Daim iav ntawd nws tsis tau thuam koj, tiag tiag koj lub cev ntaj ntsug nws tsis tau thuam koj, tab sis koj thuam koj tus kheej. Yog lub no koj qhuas koj tus kheej ces koj yuav tau txais yam zoo zoo los li ntawd. Es xav kom hais tias twb tsis muaj leej twg thuam yus es yus txhob thuam yus tus kheej. Qhov lawv thuam yus vim yog yus thuam yus tus kheej ua ntej. Nqe thib peb ntawm no yog qhov hais tias tus neeg uas txawj ntse tsis txhais tau hais tias nws yuav tsum yeej tas li. Tus tib neeg uas nws txawj ntse yog nws yuav tsum tau hais tias muab sij hawm rau lawv. Tsis yog hais tias kuv ntse lawm ces kuv yuav tsum yeej tag nrho, tsis yog hais tias kuv ntse lawm ces kuv yuav tsum yog tus loj xwb. Tus neeg ntse yog tus neeg uas lawv yuav tsum tau muab sij hawm, thiab txawm lawv swb lawm los lawv yeej tsis ua li cas, lawv yeej luag ntxhi. Qhov ntawd ua lawv qhov kev kawm. Nqe thib tsib ntawm no yog qhov hais tias, yog hais tias hnub no koj yog ib tug neeg uas tshaj lij tshaj plaws, koj yog ib tug neeg uas nplua nuj tshaj plaws, tab sis koj pluag dej siab heev, ces hnub no koj tsis tas yog ib tug neeg uas muaj los tau, koj yog ib tug tib neeg uas tham ma das nyob noj khwv txaus noj txaus haus xwb yuav zoo dua li qhov hnub no koj mus yog ib tug tib neeg muaj lawm es koj yuav saib tsis taus cov neeg pluag. Yog hais tias hnub no koj ib tug neeg ntse lawm, koj yuav tsum tsis txhob pluag dej siab. Yog thaum yus muab tsis tau lawm los qhov ntawd yog ib qho yus muab tsis tau, yuav tsum tau muab yus lub dag lub zog mus pab, muab lo lus mus txhawb lawv lub zog. Ho yog hais tias hnub no es koj yeej muaj lawm, yog txawm pab los pab rau. Ho yog yus ib pab tsis tau tus kheej lawm thiab ces yeej hais qhia kiag rau hais tias xav pab koj kawg, tab sis vim kuv tseem cam pes, nws yuav zoo tshaj li qhov hais tias koj muaj es koj yog ib tug neeg qias dub koj tsis pub. Nqe thib rau ntawm no yog nqe hais tias saib teeb meem kom nws zoo li ib lub xob zeb xwb. Txawm hais tias tiaj xob zeb nws yuav ntau npaum li cas los nws tsuas yog ib co xob zeb me me aiv xwb, ib pliag nws yeej yuav ploj mus. Es koj txhob muab ib qho teeb meem me me saib kom loj li ib lub pob zeb ib phab pob tsuas. Txawm teeb meem loj npaum twg los thiab ntau npaum cas los xav kom hais tias nws zoo ib lub me nyuam xob zeb me me aiv xwb na. Ib lub me nyuam xob zeb me me aiv. me mus li cas, nej mam li mus ntsuas saib seb me li cas. Nqe thib xya ntawm no yog nqe hais tias txawm leej twg yuav thuam yus los cia nws thuam nws mus. Leej twg yuav tsis nyiam yus los cia nws tsis nyiam nws mus, vim hais tias koj yuav cheem tsis tau tus tib neeg ntawd txoj kev xav, koj yuav hais tsis tau kom tus tib neeg ntawd nyiam koj, kom nws tsis txhob ntxub koj. Yog hais tias zoo li koj tam sim no tab tom los laib xom li kuv es yog lawv tsis nyiam koj lawv thuam koj, ua tsaug qhov hais tias nej tsis nyiam tiam sis nej tseem muab nej lub sij hawm los saib es tseem phawm ib qho yaj view ntxiv rau kuv, ces qhov no yog qhov ua tsaug rau tshaj plaws. Tus yuav thuam yus ces lawv lub hlwb lossis hais tias lawv txoj kev xav ib txwm yeej zoo li ntawd los lawm. Es tsis cam pes hais tias koj yuav mus kas npos txog, tsis cam pes hais tias ib tug tib neeg ntawd nws yuav los rhuav tshem tau koj lub hom phiaj. Yog koj lub hom phiaj nws tsis muaj neeg rhuav tshem txhais tau tias nws tseem me dhau heev. Zoo yam li thaum i niam laus na, yog muaj neeg los saib li plaub tsib leeg, txawm niam laus yuav ntiav kom muaj neeg thuam niam laus los yeej tsis muaj leej twg thuam. Txawm niam laus yuav ntiav kom muaj neeg saib los twb tsis muaj neeg saib. Yog li ntawd xav kom nej paub hais tias yog tus neeg twg nws yuav thuam yus lawm ces koj yeej yuav cheem tsis tau, koj yeej yuav hais tsis tau, cia lawv thuam lawv mus. Qhov ntawd yog lawv qhov kev kaj siab thiab kev zoo siab. Nqe thib yim ntawm no yog nqe hais tias tsis muaj leej twg yug los es tag nqi. Txhua leej yug los muaj nqis, txhua leej yug los nyias muaj nyias li peev xwm, nyias muaj nyias txoj kev txawj nyias txoj kev ntse. Tej zaum koj los pom koj yuav hais tias ua cas koj yuav ruam tsab ntse luaj, kuv twb ntse npaum koj, kuv twb txawj npaum koj, kuv twb tsis tau coj los hais. Es ua cas koj paub me npaum no tiam sis coj los hais? Tab sis qhia rau nej ib tsoom viv ncaus sawv daws lossis ib tsoom mloog txhua leej, yeej yog nej hais li koj yeej lees txais tau, yeej tsis txawj npaum nej, yeej tsis ntse npaum, thiab yeej tsis txawj txhua yam. Tab sis yog hais tias hnub no koj hais tau li ntawd, xav kom koj muab koj txoj kev txawj thiab txoj kev paub coj los nthuav tawm hnub ntawd thiaj li yuav tau ib qho kev kawm tau. Ho yog hais tias hnub no yus yog tus thuam lawv, yus yog tus hais lawv xwb, ces tsawg hnub los koj nyob qhov qub, cia lawv thuam koj yuav zoo dua li koj mus thuam lawv, kom paub qhov no cia na. Thiab tsis muaj ib yam dab tsi uas nws yuav nkim sij hawm. Tej zaum koj xav tias koj lub neej yav tag dhau los koj tham ib tug me hluas nraug ib tug hluas nkauj zoo zoo, hnub no koj yuav tso tsis tau nws. Yog hnub no koj tsis nrog nws nyob ces ntshe koj yuav ua tsis tau neeg mus li lawm. Thiab yog hais tias hnub no yog nws ncaim ntawm koj mus lawm ces ntshe koj yuav ua lub neej nyob yam li tsaus ntuj nti. Kom koj paub hais tias lub sij hawm yog thaum koj tsis paub ces yeej yog nws tsis muaj nqis, tab sis lub sij hawm thaum koj paub lawm ces nws muaj nqis rau koj, koj yeej pib tau. Nqe thib 10 thiab nqe thib cuaj ntawm no yog ob nqe uas nws sib phua phan kas los yog hais tias nws yog ob nqe uas sib xiam toj kas pais. Nws tsis muaj qhov hais tias yuav lig tshaj rau koj yog hais tias hnub no koj nqis tes. Txhua leej yuav tsum nqis tes, txhua leej yuav tsum pib thiaj li tshwm sim, es txhob nyob xav xwb. Lub sij hawm yav tas dhau los yeej muaj yav tag thiaj li muaj hnub no, muab yav tag ua kev kawm rau hnub no yuav zoo dua. Muaj tus thuam los muab lawv qhov thuam ntawd coj los hais, tej zaum yus tseem tsis tau zoo txaus lawv thuam yus, lawv thiaj tseem thuam yus, ho yog yus zoo txaus lawm lawv kuj yuav thuam thiab, tab sis yuav thuam tsawg dua. Nqe 11 ntawm no yog qhov hais tias Qhov 11 ntawm no yog qhov nqe hais tias txoj kev muaj yeej yeej dhau txoj kev poob tsag los ib yam nkaus. Tej zaum peb yuav xav tias ua cas nws yuav muaj nyiaj ua luaj, peb xav tias ua cas nws yuav tau txoj kev hlub lub neej sov siab ua luaj, tab sis peb twb tsis paub tej zaum nws lub neej ntawd twb yog hais tias nws twb raug tus hlub tso, nws twb ua lub neej thov khawv los los yus twb tsis paub. Es kom peb paub hais tias tus tib neeg uas nws yuav pab xov phom xam lem hnub no yeej yog nws yeej muaj qhov hais tias puas tsuaj los tib yam nkaus lawm thiab. Qhov uas nej twb kheev hnov lawv hais yom, lo lus hais tias nqe thib 12 yom, nej twb kheev hnov lawv hais lo lus hais tias ບ່ອນໃດອັນຕະລາຍ ບ່ອນນັ້ນຄືບ່ອນທີ່ປອດໄພ. Hnub no qhov ntawd yog qhov uas nws nyuaj tshaj plaws yog koj mus dhau, ces qhov ntawd yuav yog koj ib qho kev cia siab uas loj tshaj plaws. Qhov tib neeg ntshai tshaj plaws, ces qhov ntawd yuav yog ib qho uas zoo tshaj plaws rau yus. Qhov hnub no tib neeg tseem xav tsis txog ces qhov ntawd tseem yog yus ib lub hom phiaj. Nqe 13 ntawm no yog qhov hais tias, nqe 13 yuav hais txog ntawm qhov hais tias cua daj cua dub dhau mus. Yog hais tias hnub no cua daj cua dub dhau mus lawm, lub ntuj yeej yuav tsum tshav. Zoo yam lub no nej pom lub ntuj los nag, cua daj cua dub xob nroo laim nti ntwg, tab sis ib pliag thaum tu lawm lub ntuj yeej kaj nrig, me kab me noog yeej quaj zom zaws, nroj tsuag xyoob ntoo ntsuab li xiab. Qhov no yog qhov qhia tau rau nej hais tias hnub no yog nws muaj hnub tsaus lawm, tag kis nws yeej yuav tsum muaj hnub kaj. Tsis txhais tau hais tias koj yuav nyob nrog rau lub neej tsaus ntuj nti tas li. Tsis txhais tau hais tias koj yuav nyob nrog rau lub neej uas tsis muaj leej twg li. Muaj thaum zoo yeej muaj thaum phem, muaj thaum phem yeej muaj thaum zoo nyob rau ntawd. Es kom txhob tu siab hais tias yog vim li cas hnub no yus yug los es ua cas yus nyob rau lub neej uas tsaus ntuj nti, yus nyob rau tsev neeg txom nyem, yus nyob rau tsev neeg tsis txhawb nqa yus, yus nyob rau tsev neeg uas lawv tsis paub hais tias yus yuav ua dab tsi. Kom peb txhua leej paub hais tias txoj kev peb yug los ua neeg nyob rau ntiaj teb, tsis muaj leej twg yuav yug kiag los es luag ntxhi. Nej paub txhua tus me nyuam yug los lawv quaj quaj, lawv lub kua muag poob. Qhov ntawd qhia tau rau lawv hais tias lawv yuav ntsib txhua tsav txhua yam, lawv yuav ntsib teeb meem, lawv yuav ntsib kev kawm ntau heev nyob rau hauv lawv lub neej. Nqe 14 lossis hais tias nqe 13 ntawm no yuav hais txog rau ntawm nqe hais tias, xav kom koj xav hais tias hnub no yog hnub uas koj yuav tsum ua zoo tshaj plaws, koj ua zoo npaum nkaus li tsis muaj tag kis. Tag kis sawv ntxov los sawv ntxov ntxov npaj saib koj yuav ua dab tsi, ua npaum nkaus li hais tias tsis muaj tag kis ntxiv. Qhov ntawd thiaj li yog qhov yuav coj koj mus ntsib tau koj lub hom phiaj sai. Ho yog hnub no koj tseem xav hais tias kuv tos tso, tos thiab tos tso vim hais tias kuv txoj sia tseem tshuav ntev ntev, kuv tseem hluas hluas, kuv tseem xav xav kov xov tooj, kuv cia kuv kov ob peb hnub tso, kuv kov ob peb hnub tso no ces zoo nkaus li koj yuav mus tsis tau thiab tos nco ib pliag xwb ces koj twb muaj hnub nyoog, tos nco xwb koj twb mus muaj txiv, tos nco xwb koj twb mus muaj me tub me nyuam. Thaum ntawd ces cov me nyuam niam no yug kiag los xwb ces koj paub, kuv pom cov niam laus lawv tus me nyuam lossis tias peb cov no muaj plaub hlis xwb twb tsis kam tso xov tooj li lawm. Es xav kom nej paub hais tias txoj kev uas yus tsis txiav txim siab thiab tsis nqis tes ua, ces nws yuav tsis muaj dab tsi los rau hauv koj lub neej yam zoo li. Nqe tau mus ntawd yog qhov hais tias tsis txhais tau hais tias koj yuav tsum keej txhua yam koj thiaj li ua tau. Hnub no txawm koj keej ib yam lossis koj tshaj li ib yam xwb koj yeej ok heev li lawm, tsuas yog kom koj kam lees txais xwb. Tsis muaj leej twg yuav keej tag nrho 100 tsav yam ib yam li nej hais kiag. Yog hais tias keej tag nrho txhua yam lawm ces tsis cam pes hais tias yuav muaj neeg coob npaum li no lawm. Vim hais tias ib leeg txawj ib yam, ib leeg txawj ib qho, thiaj li xav tau. Zoo ib yam li daim duab, nws zoo li cov duab sib dhos, yog muaj ib daim xwb tsis muaj cov ntawd ces yeej dhos tsis tau ua ib daim duab. Es kom nej paub hais tias koj tsis cam pes lossis koj tsis tsim nyog hais tias yuav keej txhua yam es koj mam li hais tias koj tshaj li. Tshaj li ib qho xwb los qhuas tus kheej thiab hais tias, qhuas tus kheej, koj ua mov tiav xwb na los koj yeej qhuas tias kuv keej kawg kuv thiaj ua tau mov tiav. Ib txhia ntxhais lawv twb tsis tau txawj ua zaub mov noj. Ua tsaug rau tus kheej thiab muab las nkas rau tus kheej, vim qee zaus yus hnov qab yus tus kheej, yus hnov qab muab khoom plig rau yus tus kheej lawm. Nqe txuas mus ntxiv ntawd yog hais tias tsis txhob ntshai qhov yuav pib dua tshiab. Ntau leej hais tias qhov kuv tsis kam pib dua tshiab vim kuv ntshai. Ntau leej hais tias qhov kuv tsis kam txiav txim siab vim kuv ntshai. Txhob ntshai qhov yuav pib lub neej tshiab. Koj pib hnub no ces koj yuav tau txoj kev kaj siab kiag hnub no. Koj txhob tos ib lub ntuj ceeb tsheej qhov twg los rau koj, yog hnub no koj tsis tau nqis tes. Lub ntuj ceeb tsheej tiag tiag ces yog lub zog no, lub uas peb tuav tau, lub uas peb tseem nyob tau noj tau ntawm no yog lub ntuj ceeb tsheej tiag tiag rau peb. Es koj txhob mus tos ib lub ntuj ceeb tsheej qhov twg los rau koj, vim thaum ncaim mus lawm peb tsis paub hais tias qhov ntawd nws yuav zoo li cas thiab peb puas sib paub lawm. Qhov kawg nkaus ntawm no yog qhov hais tias peb ua neeg nyob peb txoj sia nws yuav nyob mus tsis tag ib sim neej. Ua kom tau koj ib qho qauv tseg thiab ua kom tau koj ib qho txuj cia rau cov me tub me nyuam nram qab saib thiab lawv tau khaws cia. Vim hais tias tsis muaj leej twg yuav los has pab kas tau hais tias peb yuav nyob mus tag ib sim neej es yuav tsis muaj hnub yuav ncaim ntiaj teb mus. Es kom saib koj lub neej kom nws tsim nyog. Txhob muab koj lub neej ntawd coj mus xiam coj mus nkim rau ib tug tib neeg uas nws twb tsis hlub koj. Txhob coj koj lub neej coj mus pov tseg dawb dawb rau ib qho hais tias twb tsis tsim nyog. es kom nej txhua leej paub rau qhov ntawm no, kom nej txhua leej nkag siab nyob rau ntawm qhov no. Es tsis txhob tu tu siab thiab tsis txhob hais tias, cas kuv tus hlub dag kuv li no kuv mob mob siab. Rau rau siab khwv nyiaj, mus ncig ua si, rau rau siab npaj yus lub hom phiaj, qhov ntawd yog qhov uas zoo tshaj plaws thib ib kiag rau yus, kom nej paub li ntawd na. Ces tam sim no yog peb kawm tag nrho los nws muaj tag npaum li ntawd yom, kuj tsis paub hais tias nws li cas thiab tab sis ib pliag peb mam rov qab los xab lus dua kom nej sawv daws paub thiab kom nej khaws qhov no nco cia hais tias ua neej nyob yuav tsum paub hnub los xwb tsis paub hnub mus. Zoo ib yam li peb ib pab phooj ywg kawm ntawv ua ke, ib tug phooj ywg peb kawm ntawv tseem kawm ua ke, twb tsis tau xav los dua li hais tias tseem hluas hluas xwb es tsis tau xav hais tias yuav muaj hnub sib ncaim. Tab sis tos nco xwb hnov hais tias, o, tus no tau tag sim neej lawm os. Nej xav hais tias peb yuav xav li cas? Ua cas nws tseem hluas luaj li nws tiam sis tag lub neej txoj sia lawm, cas pab nws khuv xim ua luaj li. Yog li hnub no yog yus tseem yog tus uas tseem muaj txoj sia nyob rau qhov ntawm no, es yus txhob tu siab tias, es cas kuv txoj hmoo tsis zoo li, es ua cas kuv lub neej zoo no no. Yog yus yog tus txoj hmoo tsis zoo, ces tus mus twb yog yus lawm, es yus twb tsis yog tus nyob. Txhais tau hais tias yus txoj koob txoj hmoo zoo heev, txhais tau hais tias yus tseem muaj npus lossis yus tseem muaj txiaj ntsig ntau heev. Es txhob maj tu siab hais tias ua cas koj tsis muaj hmoo, txhob maj tu siab tias ua cas koj ua tsis tau li lwm tus ua na. Niam laus koj hais yog kawg li os, ua tsaug koj tseem los qhia peb thiab, zoo siab nawb. Txhua txhua leej ib co me nyuam ntxhais tseem kawm ntawv, tseem kawm mos 3 mos 4, tseem kawm mos 5, tseem kawm mos 1 mos 2 xwb, twb txawj mob siab txawj tu siab. Tsis txawj mob siab hais tias kuv lub neej kuv yuav ua li cas thiaj zoo tom ntej. Mob siab rau txoj kev hlub, mob siab hais tias ua cas kuv tus hlub dag kuv, mob siab li no. Xav kom nej thim los xav thiab kom nej xav mus deb deb dav dav tom ntej. Lawv hais tias khoj mas maim, ces tej zaum tseem xav xav ua si. Tab sis yog hnub no koj saib koj lub neej tsis muaj nqis, es koj siv koj lub neej tag nrho los mob siab thiab tu siab xwb, ces tej zaum qhov ntawd yog koj qhov kev zoo siab thiab kaj siab. Kom nej paub li ntawd na. Tias laus, kuv xav kom kuv tus txiv hlub kuv tshaj plawg li os, thiab kom txhob muag tham hluas nkauj na, mam tos hlub dua, mam tog dua tshiab. Koj lub npe ntawm no qhia tau hais tias koj twb tsis xav tau koj tus txiv txoj kev hlub nyob rau tiam no, koj xav kom tau nyob rau lwm tiam lossis nyob rau dua tshiab lwm zaus twb tsis yog zaum no. Qee zaus yus kov kev hais lus yog ib qho, qee zaus yus lub npe nws qhia tau ib yam, qee zaus koj xav xwb los nws yog ib yam. Hnub no yog koj xav kom koj tus txiv ntawd hlub koj tiag tiag li qhov koj hais, koj txhob siv lo lus tias kuv xav lawm, tab sis koj tias ua tsaug qhov nws twb hlub kuv, thiab ua tsaug kuv twb tau txhua yam qhov li hais tias kuv xav tau los rau kuv. Es koj muab lo lus pauv hais tias xav ntawd coj los pauv ua lo lus hais tias kuv twb tau txhua yam, thiab nws twb hlub kuv ib leeg, nws tsis muaj leej twg ntxiv, kuv twb yog tus uas nws xaiv lawm nws thiaj li yuav kuv. Tej ntawd na nws tsuas yog mus ua si kom daws kev kaj siab xwb. Tiag tiag nws hlub kuv ib leeg lawm, kom nej paub thiab nej nco li ntawd cia na. Zoo koj hais lus qhia kuv kaj siab heev os, zoo siab nawb. Toj mus, ntxhais Hmoob Khab, niam laus, kuv muaj ib tug hluas nraug nws ib txwm tsis tau hais tias hlub yus dua li thaum lub sij hawm wb nyob tim tsev kawm los nws yeej tsis hais lus rau kuv li vim kuv ntshai tias tsam nws cov phooj ywg hais tsis zoo rau nws. Kuv xav nug nws ib los tias nws puas hlub kuv tiag, tab sis nws ntshai tsam nws muaj tus tshiab lawm. Kuv hnov tau tias kuv zoo li ib tug noog uas raug muab kaw cia rau kuv xwb es xwb yuav ua li cas niam laus? Ntxhais nkauj ntxhais Hmoob Khab, koj yeej paub nyob rau ntawm koj tus kheej tias koj tsim nyog yuav ua li cas. Yog lub ntuj tsis tsaug koj yuav tsis pom hnub qub, yog hnub no koj tsis muaj kev tu siab ces koj yuav tsis paub hais tias kev mob siab yog dab tsi. Hnub no nws yog ib qho kev txiav txim siab uas nyuaj tshaj plaws, kom koj mus ntsuas ib phab seb nws ua zoo npaum li cas rau koj, thiab koj tham nws mus tau dab tsi, ib phab seb nws ua phem li cas rau koj, koj mus ntawm nws tau dab tsi. Tab sis niam laus ntseeg hais tias yog hnub no lawv twb tsis xaiv yus lawm, tej zaum yog yus mus ntawm lawv, yus tawm kiag tau qhov ntawm no mus, tej zaum yus yuav tau qhov zoo tshaj qhov ntawd los. Txaj Kav Vas nws qhia los hais tias hnub no yog ib qho nyuaj tshaj plaws rau koj, tab sis yog koj dhau kiag qhov ntawd koj yuav tau txais yam uas zoo tshaj ntawd los rau koj lub neej. Koj puas pom kuv? Pom koj kawg nawb. Kuv nyiam koj heev li os niam laus, ua tsaug. Niam laus, yog tias yus tus hluas nraug pheej nyiam mus haus cawv haus npias tas li xwb es yuav hais nws zoo dua los tsis hais zoo dua, thiab yog yus hlub nws mus ntxiv es puas yuav zoo? Yog hais tias, yog koj hais txog rau ntawm kev hais tias haus dej haus cawv, yog koj hais txog rau ntawm qhov hais tias, yog koj hais txog rau ntawm qhov haus dej haus cawv, thiab yog hais tias koj hais txog rau ntawm lwj mus tham hluas nkauj na yom, ces nws pes lwj thib pos kas tim ntawm txiv neej tsawg tsawg leej xwb. Tsawg tsawg leej xwb qhov uas lawv tsis nyiam haus npias thiab lawv tsis tham hluas nkauj. 100 nyob rau ntawd ces muaj 10 lossis hais tias muaj li ib nyob rau ntawd xwb. Yog tias nws quav npias thiab quav cawv xwb, tej zaum nws kuj yuav zoo dua li qhov nws tham hluas nkauj. Thiab yog nws quav dej quav cawv xwb nws yeej tseem hlub koj ces kuj zam txim rau nws. Vim tias cheem tsis tau, tsis paub hais tias nws muaj dab tsi nyob rau hauv. Koj yim cheem ces lawv yim mus. Qhov zoo tshaj ces yog yus hais lus txhawb lawv zog thiab qhuas lawv. Ua tsaug qhov hais tias lawv twb tsis haus lawm, ua tsaug qhov hais tias lawv mloog yus hais. Txawm yus twb chim chim lub siab yus twb xav muab lawv ncaws lawm xwb los yus hais tias kuv hlub koj, yog ib qho uas hem kas rau yuav tsum tau paub. Tab sis yog hais tias hnub no koj yeej tseem tsis tau yuav, es yog hais tias koj tseem muaj qhov thaa thiab koj twb muaj qhov txias siab lawm, yog lawv yeej tsis hlub yus, lawv nyiam dej nyiam cawv nyiam npias xwb, tso cai dav rau lawv mus yuav zoo dua li qhov yuav muab yus lub neej kaw cia. Niam laus, kuv muaj ib nqe lus nug koj, vim kuv pom tau tias koj teb tau raug siab heev li os. Kuv tus hlub hais rau kuv tias kom kuv txhob ua zoo rau nws lawm, kom kuv mus ua zoo rau tus hlub kuv lawm xwb, es koj ua niam laus koj xav li, es koj xav seb kuv yuav ua li cas? Saib rau qhov tseeb seb yog vim li cas nws hais li ntawd rau yus, nyob nyob nws cia li hais xwb los, los yog hais tias yus yeej ua txhaum rau nws lawm es nws thiaj li hais. Muaj ib txhia txiv neej mas tej zaum koj tsis tshua txawj hais lus rau lawv, tej zaum koj ua txhaum rau lawv lawm es koj tsis paub, es lawv cia li muab qhov ntawd khaws chim. Ces lawv hais tias zoo nkaus li lawv hlub koj los tsis muaj nqis, es lawv cia koj mus ua zoo rau tus uas nws hlub koj tshaj li lawv hlub. Thiab tej zaum kuj yog hais tias lawv kuj muaj ib nqe nyob rau ntawd thiab hais tias yog tus tib neeg uas lawv hais rau yus hais tias kom yus mus ua zoo rau tus tib neeg ua zoo rau yus, saib seb qhov hib pum ntawd yog dab tsi tiag tiag. Tej zaum feem ntau yog nws hais twm yus xwb, nws tseem tsis tau hais tiag tiag li ntawd. Ho tej zaum ces kuj yog hais tias nws kuj muaj dua tus tshiab lawm es nws kuj tsis xav kom koj tu siab, es nws kuj hais ua ntej, ua ntej thaum koj yuav paub thiab na. Ces tham tau mus na rau tus tshiab na. Niam laus, kuv muaj ib tug hluas nraug, ib tug hluas nraug rau tsis tab nws ho, Maiv Thoob Mis koj sau dua tshiab yom, niam laus thov zam txim na, niam laus tsis nyeem yom. Ua tsaug niam laus. Niam laus, ua cas yus nyiam zam txim rau lwm tus neeg tsis ua saib tsis taus yus? Niam laus, ua cas yus yuav nyiam zam txim rau tus neeg tsis ua saib tsis taus yus thiab tsis hlub yus li os? Li tsis hais phooj ywg los yog tus yus hlub li, es yuav ua cas nws thiaj hlub yus thiab saib taus yus? Koj tsis yeej yog zoo kawg nkaus, koj zam txim yom, koj zam txim rau lawv ces yeej yog ib qho hais tias zoo kawg nkaus li na. Thiab hnub no tej zaum koj xav hais tias ua cas lawv ho saib tsis taus yus, tej kuj yog ib qho nyob rau ntawd. Tej zaum koj xav hais tias koj nyob rau thaj chaw ntawm no na, es nws yuav nyuaj heev rau koj, thiab ntshe lub ntiaj teb no yuav tsaus li ntawd tag nrho. Tab sis yog hnub no koj tawm tau ntawm qhov chaw ntawm no mus rau qhov chaw tshiab rau sab tom no, thaum ntawd koj yuav paub tau hais tias ua cas lub ntiaj teb zoo luaj thiab koj ntsib tau cov neeg zoo ua luaj. Txiav txim siab kom tau, tawm kom tau ntawm thaj chaw ntawm mus rau thaj chaw tshiab ces koj yuav tau txais txoj kev zoo na. Koj zoo nkauj kawg os Nkauj Hmoob Yaj, koj zoo nkauj nawb. Xav nrog koj nyob tab sis tsis laib nyob li. Puas yog? Laib xwb mas. Niam laus, cas yus tus hlub niam laus cas yus tus hlub nws twb tias nws hlub hlub yus cas nws tseem muaj tus tshiab tau thiab yus yuav ua cas? Qhov ko ces txhais tau tias ncauj qab zib npleg qab ntse, yog lawv hlub yus tiag tiag ces lawv yeej tsis ua li ntawd na. Yog lawv hlub yus tiag tiag ces lawv yeej tsis ua li ntawd, yog hais tias lawv hlub yus tiag tiag ces lawv yeej yuav tsis ua li ntawd rau yus li yom. Kom peb txhua leej txhua tug paub hais tias qhov uas lawv hais tias lawv hlub yus tshaj, qhov uas lawv hais tias yog lawv hlub yus tiag tiag ces lawv yuav tsis mus muaj rau lwm tus sab nraud yom, kom paub li ntawd na. Ces niam laus koj tsis pom kuv li los? Pom kawg yom, tab sis hnub no niam laus muaj me ntsis hauj lwm yom, ces hnub no niam laus tsuas los tham me ntsis li no rau nej xwb es tag kis peb mam rov qab los tham dua thiab, ib yam li hnub no muaj me ntsis hauj lwm yom, ces xav kom nej khaws cov lus no mus coj mus ncia. Hnub no yog yus tseem pab tsis tau yus tus kheej, hlub tsis tau yus tus kheej, ces txhob rawm maj mus, txhob rawm maj mus nrhiav kev hlub, txhob rawm maj yuav mus npaj yus lub neej. Muaj ib lub neej nws tsis yooj yim, muaj ib lub neej tsis zoo li ua si. Npaj yus lub neej hnub no yog ib qho zoo tshaj. Txhob maj ntshaw txiv, txhob maj ntshaw tus hlub, hlub tus kheej ua ntej. Hnub twg yog koj twb hlub tau koj tus kheej 100 lawm, hnub ntawd koj mam li mus hlub tau luag. Tus tib neeg uas nws yuav hlub koj yog tus tib neeg uas koj hlub tau koj tus kheej. Nws saib koj hlub tau koj tus kheej lawm, nws thiaj li yuav los ntawm koj. Yog hnub no nws los ntawm koj es koj niaj hnub quaj, yog hnub no nws los ntawm koj es koj niaj hnub seev rau nws xwb, ces tsis hais leej twg los yeej tsis xav nyob nrog lub neej zoo li ntawd. Es kom paub thiab kom nco cia. Hnub no sib yuav mas zoo zoo sib yuav, sib tham mas zoo zoo sib tham. Kev hlub mas zoo zoo pib kawg, tab sis nws yuav tsis zoo nkauj npaum li xav. Yog hnub no koj lub siab tawv tsis txaus thiab koj tseem pab tsis tau koj tus kheej, koj txhob maj mus nrhiav ib qho los ntxiv rau koj. Niam laus tsis pom qab yuav hais li cas rau nej thiab. Tej zaum nej nug cov lus qub xwb ces niam laus yuav tsis teb, yog niam tias vim niam laus twb teb tas lawm ces nej rov qab nug lo lus qub. Niam laus tsis xav kom nej muab cov lus qub ntawd coj los xav tas li. Niam laus xav kom nej phav thab nas nej lub hlwb, xav kom nej phav thab nas nej tus kheej, kom nej paub meej meej hais tias yog vim li cas ho zoo li ntawd, kom nej paub meej meej hais tias yog vim li cas es lawv thiaj li tsis nyiam yus, lawv saib tsis taus yus. Vim yog yus saib tsis taus yus tus kheej ua ntej. Vim yog yus twb hlub tsis tau yus tus kheej, koj txhob mus cia siab kom lawv hlub koj. Nco ntsoov li ntawd, hlub tus kheej ua ntej. Hlub thiab hwm tus kheej yog qhov thib ib. Nws tsis tau txhais qhia hais tias kom nej nplaum, nws tsis tau txhais qhia tias kom nej siab dub li cas, tab sis hlub tau tus kheej yog qhov hais tias muab txoj kev hlub kom puas muaj rau tus kheej nyob tau lub suab luag ntxhi. Thaum ntawd koj mus tau lawv lawm mas lawv ua rau koj mob mob siab, lawv nyiam tham hluas nkauj, lawv nyiam quav dej quav cawv, lawv nyiam hoo npi li cas los qhov ntawd kom nej paub tias nws yog tham ma xaj ntawm txiv neej. Es kom hlub yus tau tus kheej kom txaus txaus. Hnub no yus tshuav ib sab ceg lawm xwb los yus yeej tseem mus tau tom ntej. Es txhob muab koj lub sij hawm los nkim nkim rau ib tug tib neeg uas nws twb tsis hlub koj. Txhob muab koj lub sij hawm los nkim nkim rau ib txoj kev hlub uas nws tsis muaj tseeb. Hnub no yog hais tias koj taug kev mus tom ntej, hnub no yog hais tias koj maj koj lub siab, ces nco ntsoov hais tias tsis muaj ib yam qhov twg hais tias nws yuav txwv koj. Ua kom mus txog koj thiaj li paub. Thov nug me me yuav ua li cas lub neej thiaj li zoo muaj nyiaj nplua nuj. Xav kom nej 100 tawm leej nyob rau hauv no lossis cov tom qab, xav kom nej nug li tus tij laug Yias Thoj no. Xav kom nug hais tias yus yuav ua li cas yus lub neej thiaj muaj nyiaj, xav kom nug hais tias yus ua li cas yus txoj kev npau suav thiaj li tshwm sim muaj tseeb. Tsis xav kom nej nug thiab tu siab tag li, vim nej nug thiab tu siab tag li ces nej yuav tau qhov ntawd. Qhov hais tias yog yus xav kom yus muaj nyiaj thiab nplua nuj ces khwv xwb. Nyiaj txiag tsuas ntshaw tus neeg quag xwb, tsis ntshaw tus neeg nkees. Hnub no yog koj nyob xwb ces nyiaj yeej tsis los rau ntawm koj. Tag kis na, tag kis saum ntuj lossis tias sawv ntxov, peb yuav los hais txog ntawm nqe lus hais tias yuav tsum tau nquag. Tsis txhais tau hais tias nquag lawm es yuav muaj nyiaj thiab nplua nuj, tab sis tus neeg nquag ib txwm tsis tau txom nyem thiab nws ib txwm tsis tau muaj noj, kom peb paub li ntawd. Niam laus, kuv zoo siab heev li os uas kuv tau koj daim nyiaj los nrog kuv nyob xwb, kuv cov khoom tau muag zoo heev li lawm os, kuv zoo siab heev. Yog lawm, Nkauj Hmoob Kev Deb yog ib tug viv ncaus uas nws xav rau qhov zoo heev. Nws ib tug viv ncaus uas nws kawm lawm nws nqis tes, thiab nws ib tug ntxhais uas rau siab kawm ntawv heev. Qhov no yog ib qho zoo heev li na rau nej txhua leej txhua tug. Hais nyob zoo os niam hluas, yog tias yus tus txij nkawm tham tham hluas nkauj es yus pom yus hais nws, nws hais tias nws mam hloov tab sis ib chim nws twb rov ua li qub lawm es yog vim li cas os? Paj hnub niam ntxawg Hawj, qhov ko nws yog ib qho tsis taij xam nws ntawm ib tug txiv neej lawm. Nws xaam kas li ntawd, nws yeej hais tias nws tsis ua lawm tab sis ib pliag nws tsis taij xam nws rov qab xaam rau nws ces nws rov qab ua dua. Qhov ntawm ko mas yuav tsum tau fwm ib yam li peb paub yog ib tug yam ntxwv lawm, koj yuav kom nws txiav tau tam sim nws yuav txiav tsis tau, zoo yam li tus neeg quav yeeb, koj kom nws txiav tam sim nws yeej txiav tsis tau. Tab sis nws maj mam tso tseg, nws maj mam tso tseg yuav tso tseg tau. Nws yeej tham hluas nkauj, thaum ib tug tib neeg uas nws tham lawm nws paub los lees txim rau koj, ces qhov ntawd yog txhais tau tias zoo heev. Yuav tsum tau ua tsaug rau hais tias ua tsaug koj twb tsis tham lawm thiab kuv ua koj lo lus ko, kuv yuav koj lo lus ko kiag. Kuv ntseeg hais tias koj yeej tsis tham thiab koj hlub kuv heev li lawm, kuv yog tus koj xaiv. Cov ntawd yog tham ua si xwb. Nco ntsoov yus txhob hais tias kuv xav kom koj txhob tham, kuv xav kom koj yog tus txiv tsev zoo. Tab sis muab lo lus ntawd pauv los ua lo lus tias ua tsaug koj yog tus txiv tsev zoo, ua tsaug koj hlub kuv ib leeg, nws yog ib qho yuav zoo dua. Ces hnub no peb txhua leej sib ntsib li no, tag kis peb mam rov qab los sib ntsib dua na. Niam laus, thov koj los hais tau tsaus ntuj es kuv thiaj tau nrog koj, vim tias dhau hnub no mus kuv kawm ntawv lawm na. Ok, ua li tag kis tsaus ntuj 8 moos 30 na. Txhua txhua hmo thaum 8 moos 30 niam laus yuav los live xot thiab thaum 9 moos sawv ntxov yuav los live xot. Ces yog li ntawd tag kis peb yuav los kawm paub txog rau lo lus hais tias, nej paub yom, tag kis peb yuav los kawm paub lo lus rau hais tias nquag cia, txawm nquag tsis muaj nyiaj los yeej tsis tau tuag tshaib. Tag kis peb yuav los kawm txog nqe lus no ces hnub no peb los sib ntsib li no, nco ntsoov tag kis 9 moos sawv ntxov thiab 8 moos 30 tsaus ntuj peb yuav los sib ntsib nyob rau ob lub sij hawm no. Yog leej twg xav kawm, leej twg xav hloov lub neej tus kheej peb muaj qhia na nyob rau ntawm Nroos Dooj ntawm no. Yog leej twg xav kawm no los nej kav tsij loo tuaj kawm. Thiab yog leej twg xav paub laj laj ias los nej mam li nug tuaj na. Fam ni dab ua qhov nya doi ua li ua tsaug nawb. Hmo no pw zoo nej txhua leej yom, hlub nej txhua leej os, yuav tau txhua yam txhua tsav, tau rau siab xav thiab siab ntshaw. Koj tus txij nkawm yuav hlub koj ib leeg, koj tus hlub yuav hlub koj ib leeg. Koj yuav tau txais txoj kev kaj siab zoo siab sov siab los li koj txoj kev npau suav na. Ces hnub no peb los sib ntsib li no, npau suav zoo txhua leej thiab tag kis yog ib hnub tshiab uas zoo heev rau nej. Nco ntsoov lub sij hawm peb sib ntsib yog lub sij hawm 9 moos sawv ntxov thiab lub sij hawm 8 moos 30 tsaus ntuj. Zoo siab thiab ua tsaug rau nej txhua leej, nyob zoo rau nej txhua leej os.